Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн «Ныгъыш» рубрикада Байчораланы Мурат бла ушакъ этейик. Байчораланы Мурат «Алан» халкъ организацияны Гитче Къарачай районну бёлюмюню тамадасыды. Байчораланы Муратны танымагъан хазна киши болмаз, дагъыда кесинден хапар сорайыкъ. Къайда туугъанды, нени окъугъанды, сора къайда ишлеп келгенин, дагъыда башха соруула сорайыкъ, сиз да бизге къарагъыз. Ассаламу алейкум, Мурат. Алейкум ассалам. Мурат, алгъышлайбыз джангы ишинг бла. Аллах разы болсун, сау бол. Сау бол. Мурат, кесинги юсюнгден къысха хапар бир айт, къайда туугъанса, нени окъугъанса, ишлей келген ишлеринги юсюнден да. Мен, эм уллу махтауум, ючкекенчиме, эм уллу махтауларым бири дейим. Мени атам да ючкекенчиди, Азиягъа да мындан кёчгенди. Ол затны былай не ючюн айтама, аны, Ючкекеннге джаным бек ауругъанын билдирирге излейме, ол затны айтханым. Анам учкуланчыды. Кесим ёмюрюм мында, джашагъаным да, ишлегеним да, Римгорский школда окъуп бошагъанма. Андан сора училищени, Первомайскийде техническое училище 12 дейле, аны бошагъан эм, андан сора аскерге кетгенем. Аскерден сора заводда да ишлегенме. Заводдан сора школда, экинчи школубузда, алайда да физкультураны юретгенме. Ставропольский педагогическийни бошагъанма, заочный немеси бла, ишлей да, окъуй да. Андан сора спорт комитетде да ишлегенме. Торас деп тюкенни да ачхан эм эртте. Аны барысын да айтханым, бу эл бла, район бла ёмюрюм барама, къайдам, къатышханлай, кюрешгенлей. Не зат, иги зат бар эсе, анга къатышыргъа кюрешгенбиз. Энди алай эте, алай эте, бюгюнлюкде Алан халкъны организацияны, Къарачай Алан халкъны организацияны джангы джылдан бери былайгъа айыргъанла тамадагъа районнга. Мени аллымда болгъан Ёзденлени Ибрахим эди, Аллах джандетли этсин. Асыулу адам, иги адам. Кетди. Андан сора мен алгъанма бу немени къолума, ишни. Талай кесим танышларым, билгеним, неме этгеним, кюрешебиз. Мен да кесим келмегенме былайгъа, джашла бла, тенглерим бла оноулашып, ала теджеп главагъа, районубузну главасына, районну главасы да Черкесскийге кесибизча теджеп, алай бла келгенме. Ну, анда не ючюн бюгюннге дери да общественный джумушла бла кюреше келгенме, билгенле, таныгъанла айтырыкъла. Кюрешебиз, бюгюн да эте барабыз, кёпдю. Планларыбыз да бар, этген затчыкъларыбыз да бар, этерге излеген кёп затыбыз бар, муратларыбыз. Аллах айтса, деп турабыз. Муратларынгы юсюнден да бусагъат сорума, организация, Алан халкъ организация не зат мурат бла къуралгъанды, аны юсюнден бир айтсанг. Алан халкъ, Къарачай Алан халкъ толаты. Бу Черкесскийде, ара шахарыбызда къуралгъанды. Мен ол заманда джокъ эди отношением бери. Бу былай, оноу алай болуп къуралгъанды. Ол заманда, ол 12-чи, 13-чю, 14-чю джылгъа дери кёп элле немеле, организацияла кёп элле да, миллетни аты бла этилгенле. Сора, къайдам, «Джамагъат» деп бар эди, «Тёре» деп бар эди, «Совет старейшин» деп бар эди. Ну, бар элле, кёп, талай бар элле. Сора барысыны да джумушу бир эди. Миллетни джакъларгъа, миллетни къайгъысын кёрюрге деп. Сора джыйылып, ол тамадала оноулашып, бир этейик да, болгъан полномочияны да Алан халкъгъа, Къарачай Алан халкъгъа берейик деп, орусча айтсакъ, делегировали полномочия. И бюгюнлюкде миллетни официально представлять этген Алан халкъ, Къарачай Алан халкъды. Биз да Малый Къарачайда, Гитче Къарачайда аны бёлюмюню немесибиз. Джангы адамларыбыз да барды. Къошула келгенле, кеслери болушайыкъ дегенле да барла. Биз кесибиз айланып чакъыргъан да этебиз. Былай деп джан аурутхан патриот адамды, къайдам, сыйы болгъан адамны эл-элде, джаны ауругъанны миллетге барып айтып, неда тюбеп, кел бизге неме этейик, миллетни бусагъатда джарсыуу кёп, къайгъысы кёп. Хоть бир затчыкъ бла болушалсакъ да, себеп болур, башыбызгъа да сууап, ишибизге да сый деп, ол мурат бла айланабыз. Аны айтырыгъым неден да, бюгюн, къайдам, бизни кёрюп къоюп, ким болса ден да, мен да къошулур эм деп, мен да бир джукъгъа джарар эм дегенлеге да, ма телефонубуз, ма, билесиз, таныйсыз, тюберикбиз, ушакъ этерикбиз, къайдам, планларыбызны айтырбыз, муратларыбызны айтырбыз. Келигиз, джууукъ болугъуз, хош келигиз, разыбыз. Мурат, организация миллетге не зат бла джараргъа излейди? Не затланы, ишлени бойнуна алгъанды организация? Бу бизни организация джамагъат организацияды, миллетни немесиди. Сора миллетни культура джанын, политика джанын, тарихин, къайдам, общественный джумушла кёп болалла, кесигиз билесиз. Аллай затлагъа администрация этгенлеге биз да бир джандан билек болуп, къошулуп, болушалгъаныбызча болушабыз. Кесибизден джукъ чыкъса да, былай да былай этсек деп да, немебиз бла барабыз. Къайдам, идеябыз болса, или бир миллетге бу джарар деген затыбыз болса, сёз ючюн. Энди ма юлгюге келтирип айтсам, джангы башлагъанлай, немеге баргъан эдик да, Кичибалыкъны главасы чакъырады да, былай да былай деп, танышхан да этейик, бир-эки немени да кёргюзтейим, проблемаларыбызны да айтайым деп. Схауатха джол этилмейин, чачылып тура эди талай джылдан бери. Сора ма аллай, сёз ючюн, келдик да, тамадагъа кирдик да, айтдым, былай да былай да, джол немеди деп, къайдам, суу джуугъан, неме этген, адамла джюрюрча тюл, башлап айтдыкъ да, биз тургъанлай, глава звонить этди талай джерге. А бюгюнлюкде бизни идеябыз бла, но администрацияны иши да ол, конечно, ала этгенле, но биз берип, ол идеяны биз эслерине салып, кёпдю да джумуш. Сора къайсы джыламагъан сабийге эмчек салынмайды дегенлей, къайсы бегирек джыласа, аны джумушу биринчиге чыгъып къалады. Джашауда билесиз. Алай бла ма бюгюнлюкде схауатха джюрюрча джол этилди. Къайдам, андан сора да хар неме затлагъа къатышабыз, былай иги затлагъа. Ма Совет воинов-афганцев деп барды, неме, общественная организация, ол да Черкесскеде. Аны тамадасы Мамчуланы Исали, немеде, барып келип, Хапаланы Исмаил, Хапаладан джаш бар эди, аллай затла бла кюрешген. Анда Смоленский областьда ата къазауатда ёлген джашланы, къарачай джашланы къабырларын табып, Иссалиге айтып, Иссали да къагъыт джанында, ары да келип, бери да келип, мында правительствода да къагъытларын, затын джарашдырып, ачха да табып, баш этип, ачха да дегенлей, эм кёп бизни район болушханды ол затда да. Эм бек болушхан ол зат, ол эсгертмелени салдыла немеде, Смоленский областьда, Сычёвка деген посёлокда. Сёз ючюн, джол узакъды, немеди, но ма бизден, алан халкъдан джашла бардыла. Хубийланы Дахир Первомайскийден, Нарсанадан Эркенланы Хазретали. Айда, барып анда къалгъан джашла бла да, къайдам, азыкъ да элтдиле, баш да этдиле, уллу ол мероприятияны картха да, башха да тюшюрюп, анда да кесибизни адетибизни, къайдам, хапарыбызны, не миллет болгъаныбызны айтып, анда уллу, уллу неме болгъан эди. Эсгертмени ачхан заманда митинг. Бетибизни ачыкъ чыгъарып келдиле, миллетибизни айтдырып игилик бла. Аны айтханым, аллай затлагъа къалайда да къошулабыз. Мадар болгъан джерде, ма, сёз ючюн, барыгъыз да билесиз, кёп болмай уллу джигитлик этип ёлдю Боташланы Къанамат, лётчигибиз, героюбуз, генерал. Аны былайда да неме этди, ёлген кюнюнде, асырагъан кюнюнде немеге да баргъан эк, митингге да баргъан эк, къабырына да баргъан эк, сёз ючюн, алан халкъны представительлери. Былайда да ма администрация ачып атадыла да спорткомплексни. Анда да болдукъ, ну, аны аллы бла биз Малкъаргъа немеге барып келген эк. Ол автопробегге. Сора анда къарнашларыбыз бла тюбеп, джангы эл къурай туралла. Ушакъ этип, анда бир уллу спорткомплекс ачханла. Ары да саугъала элтип, районубузну да, миллетибизни да атындан. Аланы да алгъышлап, сора анда да джашла ёхтемленип айтдыла: «Ма Аллах айтса, ма бу элни ичинде эм уллу орамланы бирин Боташевни атына атарыкъбыз», — деп. Аны айтханым, идеяла тюз, немеле, тюз оноуда уллу джумушду. Ма алай джер-джерде неме этерге кюрешебиз, болушургъа кюрешебиз миллетге, миллетни аты ариу айтылырча. Дагъыда кёп затыбыз барды. Былай бир джолгъа айтып къоярча тюлдю. Бу миллетни адетин, намыс, адет, кёресиз, кетип, неме этип барады. Аны къайтарыргъа, аны бир кесек джаш тёлюге юретирге, къайдам, ол да бир уллу борчубузду. Алан халкъны непосредственно ол да бир джумушуду. Экинчиси, мени аллымда ишлеп кетген Абубекир Харунович Ёзденлени, неме адам эди, мен таныгъан да этеме, асыулу адам. Сёз ючюн, аны инициативасы болуп, биз билген, биз неме этген, ма бу эсгертме алай салыннганды. Кёп джумушха чабып, къайдам энди, поддержать этип, барысы да болушлукъ этип, саулай районда, ну, ол немени чыгъаргъан ол адам болгъан, сёз ючюн. Ма Хасаукада эсгертме, уллу эсгертме салынды. Ол да алан халкъны идеясыды. Идея дегенни, айып этмегиз, къарачайча немесин билмейме. Ну, иги оноу, иги оноу, иги, сора кёп къыйынлары киргенди ма бизни организацияны. Аллай кёп джерде, саулай миллетибизни ичинде этип айланабыз, къошулабыз, иги джумушха къалайда да къошулургъа излейбиз. Къайдам, дагъыда ма бу сабийлени юсюнде айтырыгъым. Бусагъатда администрация бла да оноулашханбыз, народное образование бла да оноу этгенбиз. Сентябрдан башлап сабийлеге школ-школгъа джюрюп, талай адам болуп, тарихни классный часлада неда открытый уроклада тарихни юсюнден хапарла айтыргъа. Андан сора ма бу къарачайча тюз тепсеуню, школьниклени ичинде, сохталаны ичинде тюз тепсеуню, джангызны эслемейни, сора дагъыда тарихни билгенни юсюнден конкурсла объявить этгенбиз. Уллу саугъала саллыкъбыз, Аллах айтса. 17-чи неме, биринчи оноу этгенбиз глава бла да, 17-чи сентябрда ма былайда къарачай чепкенни кюню этейик да, ол кюн былайда ол финальный частын да этербиз, алагъа ол сабийлени да былайгъа чакъырып, деп, ол муратыбыз барды. Аллах айтса, аны планыбызгъа салгъанбыз. И сёлешинип да чыкъгъанды, объявить этилгенди. Къайдам, миллетни миллет этген неди? Тарихиди, тепсеую, азыгъы, шугъуру, ханты, хар заты да. А бизде бир да эски миллетбиз, бир да терен миллетбиз, иги бичилип, аман тигилип тургъан миллетбиз. Немеча айтсам, къысхасыча былай къарачайча айтсам. Сора бу, ма буду бизни проблемабыз, бизни къайгъыбыз да, джыйылгъаныбыз да, айланнганыбыз да, ма аллай затларыбызны унутулмазча. Къайдам, миллетге, ма бюгюнлюкде энди джашау тюрлене барады. Сёз ючюн, ма бир геми алып келгенме, кёргюзтейим. Ма былай неме чыгъарабыз. Алан халкъны немеси, бу да къууутду. Ма былайда къарачай, къуут карачаевский деп джазып турабыз, кёре эсегиз. Ол не ючюндю? Муну бизден сора малкъар да, ну, къарачай десем, малкъар дегенни да ангылап барыгъыз. Бизден сора киши муну этмейди. Бу скифледен келген затды, ма бу. Ма муну Геродот джазгъан да этген кесини китабында, «Отец истории» дейле да. Ма былайда аны да джазгъанбыз аннотациясында. Ол не ючюндю? Бу джаш тёлюге, сёз ючюн, юлгюдю. Юлгю бла къалмайын, бюгюнлюкде болгъан бу, кёресиз хантны немелигин, бу полуфабрикатла, бу немеле, ол сабийни саулугъуна да бек неме этеди, влиять этеди. «Мы то, что мы едим», деп орусла бир айталла, аллайын биз ашагъаныбызча, бюгюнлюкде эслесегиз да, ол бизни аллыбызда поколенияны сыпаты, саны да мазаллыракъ да, тирирек да. Бизни аталарыбыз бизден эсе мийигиреклелле. Ол неденди, барысы да энди ол кёчгюнчюлюкде затда генофондубуз да юзюлгенди, болду, барысы да. Ну, шугъурубуз, адамны сууна кёре, миллетни сууна кёре азыгъы да алай болургъа керекди. Сёз ючюн, бу чипсала бла, бу конфетле бла, бу немеле бла уллу проблема бар, ашагъан. Бизде юйде да барды ол. Сора ма буну, ма бу къууутну, энди билген бар, билмеген бар, билмегенлеге айтама. Эки-юч тюрлю ашаргъа болады. Сёз ючюн, джукъа этип, бал да къошуп, айран бла чайкъап, эмес, йогурт болады, джугурт, джугурт къарачайча да. Сора ол бир да ёз да береди, къарыу да береди. И немеси да къысхады, этилгени башы да. Къайдам, былай анала, джумуш кёп, баш джокъ, хаманда немеге сюелип, шугъур этип да туралмайла. Заман, билесиз, кёресиз, бусагъатда даже тойну, оюнну да, немелени да къысхартханбыз барысын да. Сора ма быллай затчыкъладан башлагъанбыз, уакъ затладан. Сёз ючюн, бир джашыбыз, ма Кемал Баттыладан, программистди, немеле этгенди, оюнла, компьютерный оюнла. Анда къарачайча сёлешинеди, тилибиз унутулмаз ючюн, сёз ючюн. Ма аллай затчыкъланы да эсгерип, былай миллетни, джаш тёлюню бери бурургъа излейбиз. Ол телевизорда кёргюзтген ол джылтырауукъ зат хаманда иги болуп бармайды деп. эм игиси биздеди. Ма былайда Геродот айтып турады. Да наши эры бу къуутну биз этип ашап тургъанбыз. Сора сагъыш этигиз, къаллай эски миллетбиз биз. Къалдан бери келген миллет, эм эски миллетбиз. Энди тюбей турсакъ, энтда айта да турурма, билдире да. Группала да этгенбиз, ма ушакъ этиучю миллетге, Ленин акъыллы адам болгъанды. Ленин былай биринчи неме этгенинде, ликбез деп, билесиз да, ликвидация безграмотности деп. Бизде именно эм грамотный миллет да бизбиз, алып къарасанг. Официально да даже в 79 году малкъарлыла болуп чыкъгъанла, на душу населения, неме, высшее образование алырла. Билесиз да ол хапарны, эм кёп. Тюнене да энди алайды деп бегитмейим. Ну, бек иги хапар эшитдим Нарсанада. Медалистлени кёбюсю къарачайлылалла деп. Анга да ёхтемлендик. Аны айтханым, бир да грамотный миллетбиз. Именно окъуугъа да, немеге да тырмашхан да эте билген, къаныбызда да болгъан. Но эм къарыусуз джерибиз, кесибизни тарихибизни билмейбиз. Бизни тарихибизча бек аз миллетни, гитче миллетчикледе бирини да джокъду бизнича тарихи. Ма бу Шимал Кавказда толусу бла, ма былай, хоздвор дейле да. Итинден, немесинден башлап, атына, хантына, толусу бар, неси да бар деп айтырча, бизбиз ол миллет, къарачайла, малкъарбыз. Итибиз, атыбыз, ийнегибиз, эчкибиз, бал чибинибизге дери, небизге дери бар. Хантыбызны уа, ма бюгюн да, бюгече да, хар кюн сайын сейирсинип келип турама. Не къадар кёп окъусанг, ол къадар бек сейирсинесе. Аллай миллет болгъанбыз. А бюгюнлюкде уа, айып этмегиз, чипсала бла, немеге, пиццагъа къалгъанды да кетгенди артыбыз. Сора аны айтханым, бери миллетни бурмасакъ боллукъ тюлдю. Ма быллай затчыкъла да чыгъарабыз. Мындан сора да талай затыбыз барды, былай, муратларыбыз. Талай группа да этгенбиз ол исторический ликбез, ма былайда айтханыма. Миллет къайдан келгенин билмесе, мен, айып этмегиз, энди былай немеге да келишмесиз зат болур. Алай кесим алай эшитип тургъанма, ма Чалкъыда джаш заманымда. Бир къартла алай сёлеше элле. Ой, биз джаза да, окъуй да билмегенбиз. Биз бир джарлы миллет болгъанбыз. Биз бир унугъуп тургъанбыз. Бизни Ленин революциядан сора джукъ адамлагъа къошханды деп. Сиз сагъыш этигиз, сабийни алай ёсдюрсенг, къарагъаны да, мировоззрениясы да, джумушу да анга кёре боллукъду ол, унукъгъанча. А биз, кёре ушайсыз геройланы, бюгюнлюкде ма энтда бир подтверждение этди, неме, Боташ улу, Аллах джандетли этсин. Эм уллу геройланы, аланланы, гунланы немелерибиз биз, биз туудукъларыбыз. Сора кесибизни да алача, аладан болгъаныбызны билмейин, огъайсыз, Къарчадан ол тели хапарланы сингдирип миллетге алдаукъну. Къарча къачып келгенди да былайгъа, джашырынып тургъанды да, бир тёрт нёгери болгъанды да, андан миллет джайылгъанды да, зат деп. Сора ол халибизни да анга буруп баралла. Аны айтханым барысы да. Огъай, къачып келмегенбиз. Эм эски миллетлени ма былайда бизбиз. Эм терен тарихи болгъан, эм терен адети да, неси да болгъан миллет бизбиз ма былайда. Ма алай ёсдюрюрге керекбиз сабийлени. Ол алдаукъ тюлдю. Аны подтверждениела барла. Къайдам, ма группалада да айтабыз, аны салгъан да этебиз, джер-джерде джайгъан да этебиз. Вот, ма ол джаны бла ол ишни да баджарыргъа кюрешебиз. Аны айтханым, не зат, иги зат бар эсе, не затла болушургъа боллукъ эсе миллетге къошулуп, ма былай, администрацияны биз да бир къанатыча джумушубузну бардырабыз. Аллах айтса, айтама да энтда бир кере, энди орусча айтайым, былай биз всё равно Советский Союзда ёсген адамлабыз. Взрослые тимуровцы дегиз да къоюгъуз бизге. Къысхасы былай айтсам. Саугъалайым сизге да, кёрюрсюз, неме этерсиз. Да, кёрюрбюз къабып, Аллах айтса, Аллах разы болсун. Джаратсагъыз, сиз да кимге болса да кёргюзтюрсюз. Энди тюкенледе химияны къапхандан эсе, кесибизни бурундан келген хантыбызны къаба турсакъ, къарыу да береди, саулукъ да береди. Аллах айтса. Тюз. Мурат, былайда Муратланы юсюнден сорурма дегенем, кесинг да айтдынг талай затын, дагъыда башха джууугъунг бар эсе, мындан ары организацияны не зат этерге муратлары бар деп? Энди кёпдю, кёпдю муратларыбыз. Мен кесим ёмюрюм, къайдам, айтхан эм ол былайда да, былай бир спорт джаны бла къатыша келгенме да, бу затда бизде арт джыллада къарыусуз болгъанды. Джаным анга да бек ауруйду. Аны айтханым, къайдам, энди былай деп неме этип къоймайым, ну, джаш тёлюню былай юлгюледе ёсдюрюрге керекди. Сора ма аллай айтылгъан спортсменлерибизни чакъырып, кёргюзтюп, саугъалап, сыйлап, андан да жаш адамла кёрюп, юлгю алып, немелеге барырча деп, аллай программабызда барды, талай адамны быйыл, Аллах айтса, саугъаларгъа деп, къайдам, ол муратларыбыз. Аны бла къалмай, энди мени билгенле билесиз барыгъыз да, бу футбол бла. Быйыл ветеранларыбыз жыйылып, биягъылай алан халкъ форма да алып бергенбиз. Ставропольский крайны первенствосу барады уллу ветеранланы ичинде. Ары къошулгъанбыз. Бусагъатда бек аламат счётубуз. Алты кереден бешин хорлагъанбыз, бир кере ничья болгъан эди. Бизни кёрюп, жаш тёлю да бир юлгю болурбуз алагъа деп да. Ол муратлы этебиз аны да. Ма аллай спорт жаны бла кёпдю немелерибиз, муратларыбыз. Айтама да, эл-элге айланып, ма алай немеси болгъан сабийлени да, болады да былай бир Аллахдан къара кючю болгъан, пахмусу болгъан, кючю болгъан аллай сабийлеге да болушургъа, къайдам, кимини бусагъатда положениеси къыйын, юйдегиси, сёз ючюн, бу неме эталмагъан болады. Аллайланы да айырып, былай бек одарённыйланы, бек фахмулуланы, алагъа да энчи-энчи болушургъа деп фонд этерге сёлеше турабыз. Аллах айтса, ол да болса, жумушубузну ол да иги аллына бурлукъ деп турабыз, бардырлыкъ деп. Мурат, энди миллетни жарсыуларыны юсюнден талайын да айтдынг, дагъыда энтда кёлюнге келген зат не бар эсе да, миллетибизни, районубузну къаллай жарсыулары бар. Сора сиз, организация, аланы не затларына болушаллыкъсыз, жарайлыкъсыз? Энди жарсыула бусагъатда кёпдю миллетде, билесиз, кюнден кюннге къыйындан къыйын, ма бу къралны да кёресиз, бусагъатда спецоперация деп немеси барады. Ол да, Аллах айтса, бошалыр. Аны аллында бу кёп тюрлю адамла ачыдыла. Бу коронавирус деп, баш деп. Жарсыуланы учу-къыйыры жокъ. Энди былай биз болушаллыкъ, айтама да, биз даже иги оноуда ол уллу болушлукъду. Къайдам, ол биринчиси, экинчиси, бирликде тирилик дейле. Не къадар кёп адам жыйылып, энди биз коммуна этип, коммунистле да эталмагъанла, аны эталмайбыз. Бу бирча сагъыш этген, миллетге жаны ауругъан, миллетим дей билген адамла бирча былай бир жерге жыйылып, даже ма былай алып субботник этгенинг да уллу сууабы бар. Сёз ючюн, ма энди жарсыула, билесиз, барысы да бу сагъатда бу экономический неме, жарсыу неге да неме этип къояды. Къалай айтайым, кесини билдирип къояды. Къыйырдан кирип, къайдам, башласакъ да, ма алай санитарный состояниябыз да, къабырларыбыз, ма алай жаным ауругъан, сёз ючюн. Энди адамы болмагъан барды, къарыусуз барды, къабырларына къараялмагъан барды. Но, къайдам, къабырларыбыздан башлап, элибизде, орамыбызда ма бу мусоргъа, башха, биз талай кере неме этген да этгенбиз, инициатива бла чыкъгъан да этгенбиз, Аллах айтса, ол затлагъа да къараргъа керекди. Андан сора айтама да, ма бу эм уллу жумуш да ма бу жаш тёлю, сабийле, алагъа кёбюрек секция ачылыргъа керекди, кёбюрек кружок ачылыргъа керекди. Сабийни, сабий ол сабийди, сабийни энергиясын къайры болса да бурургъа керекбиз. Бизни немебиз тюз жанына бурургъа. Ма алай айтханыбызча, къайдам, конкурсла, фестивалла, немеле этип, ол сабийни заманы бошуна кетмезча. Эм неме сагъышыбыз олду. Ма бу сабийле бла, жаш тёлю бла кюреширге деп. Жарсыуланы энди кесигиз билесиз, айтып тебиресек, бошаяллыкъ тюлбюз къыйырдан. Но эте-эте барыргъа керекди. Аны ючюн тохтап къаллыкъ тюлбюз. Айтама да, биз неме миллетбиз. Уллу къазанда бишген миллетбиз. Аны ючюн бюгюн алай, алай болсакъ да, аллыбызда, Аллах айтса, кёпдю, кёпдю ёхтемленир затларыбыз. Биз да алайда болсакъ деп, алан халкъ ол мурат бла кюрешебиз. Мурат, организацияны юсюнден къысха хапар бир айт, ненча адам ишлейсиз, къалайда жыйыласыз? Энди организацияны баш немебиз, офисибиз Черкесскийдеди. Анда хар райондан неме, совет барды. Тамадабыз Руслан Хабов, Руслан Хусейнович, ол да бизни райондан адамды. бизден ишлеб кетген, ёмюрю правительствода ишлегенди. Мен ещё джаш неме болуб, бизни уллу, кючлю футбольный командабыз бар эди. Учкекенни, Юг Россиягъа ойнай эдик. Ол заманда Руслан Хабов бизни спонсорубуз эди. Ол кюн разылыгъымы да билдирген эм. Унутуб да тура эди, эсине салгъан эм. Аны айтханым, тамадабыз Руслан Хабов Туксеевич. Андан сора политсоветибиз барды. Анда сыйлары болгъан заслуженный адамла, ёмюрлери, джашауун кёргенле, билгенле. Хар районда сора немелерибиз бар, бёлюмле. Адамны саны ограничивать этилмейди. Ма джангыланы къошханбыз, мен келгенли да бир 10 адам къошулгъанды къуру бизни районда. Энди, Аллах айтса, къошарыкъбыз. Башха танышларыбызны да джер-джерде, элледе, башлада элтиб, танышдырыб, бу джарарыкъды миллетге дегенлени этебиз. Айтама да, ол бир анда айтхан эм, немеде къуралгъанды. Ма байрагъыбыз ма буду. Гербибиз да барды, официальный, ма бу Минюстда зарегистрированный официальный байракъ, ма бу алан халкъны байрагъыды. Ма буну къайда да кётюрюрча, спортсменибиз да кётюрсюн, джырчыбыз, тепсеучюбюз да кётюрсюн. Ма бусагъатда алан халкъдан бизде неме, белгили тигиучю бар, Хапчаланы Зарима деб. Аны немелерин кёрюб, ишлерин, тикгенлерин, Якутияны президенти ары чакъыргъан этген эди. Ма бу байракъны, быллай байракъ бериб ийгенбиз. Ма уже ютубда роликле барды, анда ма бу байрагъыбызны кётюрюб, бизни анда сый бериб, неме этгенлерин кёргюзтдюле. Бу байракъны миллетибизни байрагъыды. Аны не ючюн айтама, барысы да. Минги Тауубуз, ма былайда тамгъабыз, къайдам, аны юсюне официально буну немеси барды, мухур салыныб, неме, зарегистрирован. Не ючюн айтама, аллай байракъ дейле, быллай байракъ дейле, ушакъ барад, керексиз хапарла баралла. Миллетде керек тюлдю, бош затчыкъны юсюнден миллет бир-бирине болгъан. Бола тургъанлай, байрагъыбыз бола тургъанлайына, сора биз или адетибиз, намысыбыз, тарихибиз бола тургъанлай, биреуню тарихин неме этерге керек тюлбюз, биреуню байрагъын или там биреуню адетин алыргъа керек тюлбюз. Биз Аллахны игилиги бла эм эски миллет Къарачай былайдабыз. Аллахны игилиги бла бюгюнледе муслиманлабыз. Ол экиси, аны ючюн бла кесибизни ол ёмюрден эскилик, эски замандан келген тамырыбыз, тамырыбыз а бир да терен деб да къайтарыб айтама. Сора ма ол затланы тутуб, миллетге аны сингдириб барыргъа керекбиз. Мурат, ушагъыбызны ахырында энди миллетибизге, джаш тёлюбюзге да айтыр сёзюнг бар эсе. Энди эм айтыр да джаш тёлюбюзге да, эм бек тилекчи да джаш тёлюгеме. Нек десегиз, ол тамбла кюнюбюз джаш тёлюдю. Эринмегиз, джашла, эринмегиз. Юч затды миллетни этерик. Бири динибиз, экинчиси культурабыз, ючюнчюсю спорт. Ол юч затны тутуб бардырсакъ, биз ата-бабаларыбыз бардыргъанча, биз, ол эски сыйыбыз ызыбызгъа келликди. Алай болур ючюн да эринмезге керекди. Джаш тёлю, спорт бла кюрешигиз. Спорт бла кюрешгенни бир толуду немеси. Огъай, бусагъатда технологияны заманлары зат деб джангылгъан бар эсегиз, айтайым. Американы алыгъыз да къарагъыз. Бизден эсе алгъаракъгъа кетиб турады былай уровень развитиясы да. Америкада да Шварценеггер да, Ван Даммы да, Сталлонеси зат да не бла белгили болгъанла? Ол Америкада Майкл Тайсонла да спорт бла белгили болгъанла. Миллетни бетин чыгъаргъан ол спорт бла культурады. Сора не къадар, айтама да, эски немелени алыб окъусанг, ма 100 джыл мындан алгъа болгъан фестивалланы затны къарасанг, тепсегенде къарачай-малкъар немеле биринчиле, сокъгъанда биринчиле, джыгъышханда бизникиле биринчиле. Бюгюнлюкде уа кёремисиз, ма энди тюнене къууандыкъ, малкъар къарнашыбыз Шаваев хорлады Россияны экинчи кере. А бизде бир кесек ол затны неме этгенбиз, ийиб къойгъанбыз, къалай да болсун. Ма бу затха да биз да къарыуубузну салайыкъ. Джаш тёлю, эринмегиз. Эринмегиз, окъугъуз, кюрешигиз, спорт, культура и намаз. Мурат, сау бол, Аллах разы болсун. Бизни бла ушакъ этдинг, сорууларыбызгъа джууаб бердинг. Аллах разы болсун сизге да. Ишигизден къууаныгъыз. Бек, сизни да ишигиз къыйын ишди. Миллетге бек керек ишди сизни ишигиз. Къыйындан да бек. Сиз да арымагъыз, Аллах болсун джёнгеригиз. Биз да мадарыбызгъа кёре чакъыра туругъуз. Биз да болушурукъбуз, билек боллукъбуз. Айтыгъыз. Багъалы алан къарнашларым, эгечлерим, «Ныгъыш» рубрика ахырына джетди. Бизни бла ушакъ этген Байчораланы Мурат.